Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أيها الإخوان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى أيضا في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Jemaah sekalian yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak henti-hentinya khatib selaku pribadi menganjurkan, menasihati kepada para jemaah sekalian agar supaya senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa dengan sebenar-benar takwa. Takwa dalam artian kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi segala larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suri tauladan kita, uswatun hasanah kita, yang telah berjuang dengan gigihnya membawa syariat agama Islam ini sampai kita rasakan, alhamdulillah, kita bisa merasakan nikmatnya iman Allah tancapkan dalam diri kita, sehingga kita bisa merasakan namanya Islam yang hakiki, yang sekarang kita bisa rasakan sholat Jumat pada siang hari ini. Jemaah sekalian yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala puji bagi Allah Rabb semesta alam yang memerintahkan kita untuk terus bertakwa kepadanya. Selain bertakwa, Allah memerintahkan kita pula untuk berakhlak yang mulia kepada sesama.
dengan menjalankan kebaikan dan ketaatan itulah bentuk syukur kita kepada Sang Khaliq Rabbil Alamin. Tanpa ketaatan seseorang tidak disebut bersyukur, walaupun dia memiliki harta yang melimpah dan berbagai nikmat lainnya di tangannya. Pada hari Jumat penuh berkah ini, kita diperintahkan bersalawat kepada Nabi akhir zaman, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, para sahabat, serta pengikut setia beliau hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin wa zumratal muwahhidin rahimakumullah. Perintah takwa inilah yang sering kita dengar dalam khutbah Jumat berulang kali. Bahkan khatib sendiri sedih, seram, berpesan, sering sekali berpesan kepada para jamaah sekalian. Khatib yang kemarin, Jumat kemarin, khatib yang kemarin lagi, bulan kemarin, bahkan yang sholat Idul Fitri kemarin, mereka senantiasa untuk menyuruh dan memerintahkan kepada para jemaah untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat tadi khatib membacakan ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan jangan sekali-kali kamu meninggal melainkan dalam keadaan beragama Islam. Quran surat Ali Imran ayat 102. Jemaah sekalian, apa bentuk takwa yang sebenarnya? Sebagaimana disebutkan dalam tafsir Al-Quran Al-Azim oleh Ibnu Katsir dari Anas radhiyallahu anhu, ia berkata mengenai takwa yang sebenarnya, la yattaqilla 'abdullaha haqqa tuqatih hatta yakhzunu min lisani. Tidaklah seseorang disebut bertakwa dengan sebenar-benar takwa kepada Allah sampai ia bisa menjaga lisannya. Kata Ibnu Katsir rahimahullah, wa man mata ala syai'in bu'itha alaihi. Siapa yang meninggal dunia dengan suatu keadaan, maka ia akan dibangkitkan seperti keadaan itu pula. Perlu diingat bahwa ada dua amalan yang membuat seseorang masuk surga, yaitu yang pertama takwa dan yang kedua adalah akhlak yang mulia. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata, "Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilun nasul jannah faqala taqwallahi wa husnul khuluq." وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai perkara yang banyak memasukkan seseorang ke dalam surga. Beliau menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takwa kepada Allah dan berakhlak yang baik. Kemudian beliau ditanya pula mengenai perkara yang banyak memasukkan orang ke dalam neraka. Jawab beliau, perkara yang disebabkan orang untuk masuk dalam neraka ada dua juga, yaitu mulut dan kemaluan. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Apa itu takwa? Takwa asalnya adalah menjadikan antara seorang hamba dan sesuatu yang ditakuti suatu penghalang, sehingga takwa kepada Allah berarti menjadikan antara hamba dan Allah suatu benteng yang dapat menghalangi dari kemarahan, murka dan siksa Allah Subhanahu wa taala. Takwa inilah dilakukan dengan melaksanakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun takwa yang sempurna, kata Ibnu Rajab Al-Hambali, adalah dengan mengerjakan kewajiban, meninggalkan keharaman dan perkara syubhat, juga mengerjakan perkara yang sunnah dan meninggalkan yang makruh. Inilah derajat takwa yang paling tinggi. Ibnu Mas'ud ketika menafsirkan ayat bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa yang terdapat dalam surah Ali Imran ayat 102, beliau berkata, ayyuqa'a fala yuqa wa yudhkar fala yunsa wa ashkura fala
tersebut adalah Allah itu ditaati, tidak bermaksiat padanya. Allah itu terus diingat, tidak melupakannya. Nikmat Allah itu disyukuri, tidak diingkari. Hadis riwayat Al-Hakim. Jemaah sekalian yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimaksud bersyukur kepada Allah di sini adalah dengan melakukan segala ketaatan kepadanya. Adapun maksud mengingat Allah dan tidak melupakannya adalah sesuatu kita selalu mengingat Allah dengan hati pada setiap gerakan dan diamnya. Begitu saat berucap, semuanya dilakukan hanya untuk meraih pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula larangannya kita jauhi sejauh-jauh mungkin. Apa itu akhlak? Jemaah sekalian, Ibnu Rajab mengatakan bahawa berakhlak yang baik termasuk bagian dari takwa. Akhlak disebutkan secara bersendirian karena ingin ditunjukkan pentingnya akhlak. Sebab banyak orang yang menyangka bahawa takwa hanyalah menunaikan hak Allah tanpa memperhatikan hak sesama. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa." Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Hadis riwayat Abu Dawud. Jamaah sekalian, kaum muslimin jumlatan wahidin rahimakumullah, bentuk akhlak yang baik, akhlak yang husnul khuluq ditafsirkan oleh para salaf menyebutkan beberapa contoh. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah mengatakan, husnul khuluq al-karamu wal-badlatu wal-ihtilam. Akhlak yang baik adalah ramah, adalah dermawan, dan tidak dia bisa menahan amarahnya. Asy-Sya'bi berkata bahawa akhlak yang baik adalah al-badlatu wal-'atiyatu wal-bishrul hasan, wa kana asy-Syaf'i kadzalik. At-taqwa menurut Asy-Sya'bi bersikap dermawan, suka memberi dan memberi kegembiraan kepada orang lain. Demikianlah Asy-Sya'bi, ia sering melakukan itu. Ibnu Mubarak mengatakan bahawa akhlak yang baik adalah huwa qasdul wajh wa badlul ma'ruf wa tuhdul 'ada, bermuka manis, gemar melakukan kebaikan dan menahan diri dari menyakiti orang lain. Imam Ahmad rahimahullah berkata, husnul khuluq an la taghdaba wa la tahda, wa anhu annahu qala husnul khuluq an tahmila ma yakunu minan nas, yang artinya akhlak yang baik adalah tidak mudah marah dan cepat naik darah. Beliau juga berkata, berakhlak yang baik adalah bisa menahan amarah di hadapan manusia. Ulama yang baik Ishaq bin Rawha berkata tentang akhlak yang baik, wal bastul wajh wa an la taghdab, bermuka manis dan tidak marah. Jemaah sekalian yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka pentingnya bagi kita untuk menikahkan antara dua ini, antara takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Karena bagaimanapun ketika kita bertakwa, kita banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi akhlak kita tidak baik, akhlak kita negatif, akhlak kita buruk terhadap sesama, apalagi terhadap orang tua, apalagi terhadap ketua adat atau tokoh-tokoh masyarakat yang kita tuakan. Apabila akhlak kita sangat buruk, maka tentu ini tidak sinkron, tidak baik, karena kita hanya mengedepankan tali dengan Allah Subhanahu wa taala dan kita singkirkan tali dengan manusia. Padahal ini adalah sebuah kesatuan yang harus kita miliki. Oleh karena itu, marilah sama-sama kita menjaga akhlak kita. Di lain sisi kita berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah khutbah pertama ini. Semua kita memiliki ketakwaan dan akhlak yang
mulia yang memudahkan kita untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah ala ihsani wa syukri lahu taufiqi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha bima amara